Mwapepeni konse mukwai. Munjeleleko voice yandi taili sana bwino. Mukwai natukwata kwechifuba panono. And I take this opportunity to recognize our bishop, Bishop Musonda. I also take this opportunity to recognize our Reverend and all the executive of this congregation. We are very excited to be here this morning with my entourage. We're just coming from Ndola, and we vow that we will attend this church service today. Amen. We want to apologize for coming late. We started off from Ndola late, and we had to take our time because of the condition of the road between Ndola and Kabwe. But nevertheless, we are here. And I'm very excited that we have attended this church service. And the message from our bishop, it was a very encouraging message. And that is our message, Bishop. And the way we came in, that is not the way we are going to go out, because we have benefited a lot from your message, Bishop. Ine ndipepa ku Bread of Life Church, I received Jesus Christ as my personal Savior in 1997. So I'm a born again Christian. To many of you, you know me at a political scene. But twakwata amafaces ayengi. Kulya ni kunchito, kuno tuli kuli Lesa. Fe fya kunchito, fya kunchito. Fya kuli Lesa, fya kuli Lesa. Ba Bishop ifwe twa twa believer mu fya kuli Lesa. Ine nshaishibe ukwebati nkabapo MP. Nalemona ba MP abengi abakote. So nalemona ati chama politics kyabakote. Nomba Lesa mutontonkanya kwakwe aisampela bu MP. Tampele na bu MP bweka, aisampela na bu minister. Nali minister wa Copperbelt na minister wa Lusaka. Temumaka yandine uwalengere ati mbe minister nangu bu MP. Lelo bufwaye bwakwa Lesa nenshita eyo Lesa apekanya nefyo apekanywa omunkenda mu mweo wangu. So Lesa ba bishop ifwe twali muchetekeramo because twali mona ama miracles eyo achita mu mweo wesu. So therefore kumisa encourage kuno Katondo. Nali kuno kwine na ine kukabwe nali kalako sana. Nali pa Mulungushi University. So kuno naleisa ko twaleisa muno mkwangala munkuruma monso mkwangala. So nali kuishiwa sana kuno. So nachilaisa nachisa iwo mnandi given ati mkuisa tule ati boy kulya kwine Katondo twaleya. So shiri mweni ine kuno iyo. Na ine wine ndi mwina Katondo ayi. So nga mwambo na kulanda fyati neba uyaleisa nebo uyale pita pantu tuli bantu bamobene ayi. Mukwaye. So baleta ndio fo mwalefwaya iyi nchito. Eno ni ndabwa sana hapa nakashi. Project nchimwalikosa sana. Because project te project nono iyo. Twalipita ma churches ayengi. Elo mwingi omotuya ama project ya so nchipali ba bishop na ngupali ba reverend abaume. Nomba kusanga ba reverend abanakashi na project kuruso. Namo nchita challenge sana. Nomba abalingile ukukula ili church ni fwebo, fwe bena Katondo, ni fwebo tufwile ukukula church. Tatulingile ukucetekela umuntu uli onse wa kunse kwisa tukulila ili church. Ili church lifwile lyapwa na commitment ya ma members ba kuno Katondo. Mubule mwalubali elo mukalaumfwana bwino pakusankushanina muno mu church, mwaishiba na ine wine nalikulileko lino church. So olo mwakamba, olo mwalamba fundraising, mu making sure ati bonse muchite pledge. Ndamwachita olo ba Reverend, pledge yenu actually yambire na pali 500 kwacha, so that nga twapuka ama 500 kwacha kuli aba bantu bonse, ninshi church lyapo, ninshi church lyapo elyo fine, ninshi church lyapo. Nomba ifwe nebumba lyandi na bakashi bandi, sorry, bachita miposha abakashi bandi nachibati nshapitilile kukabwe nalaya ku church olo njise ku ng'anda. So balemiposha bana mpundu abena nkabatumako bakese mona challenge iri kuno imi nabo kuti bakula kwa kaboba somewhere. So ifwe ba Reverend tatukwete amashuya ayengi ayakulanda, twachirafwayo okumona BOQ basanze bati balipera ba given BOQ, twalamona BOQ bapere ba given. Nomba ndefo okumyeba ati twalakulila pamo lino church. So nga namyeba fo ndefo okubika mu mailo ba ACC kuti bankonka. So ba Reverend alamita invite through ba bishop mukese kulusaka kung'anda kumyandi, tukekale tukamone omotwala yafwilisha pakwe bati lino church lime lipwe nokupwa. So before tamala aisa kulusaka mukese nendalama mpachipepa isho ba congregation members bakasonga, mukese nje bati opo twafika ifwe ni pesa nyapa elo imwe nomba pantu muli batali na imwe tubikire nikopa ko bati tulingane ko butali ai emkwaye balanda ati apa sami ko mutali umwipite afike pwai. So lesa natupala ukuba nomweo pali ino nshita, so teti tufilwe ukukushita amabloko, teti tufilwe ukushita enshimbi pantu lesa aitupela omweo elo pakumuchita appreciate omweo atupela sokuti twafilwe ukushita cement, teti tufilwe ukushita cement ozi omweo wa free. So atupela omweo, so ifwe tieni tumulumbe pakukula ing'anda y'amapepo yakwe so that tukonkanyepo okubula mulumbanye ishina lyakwe. Te number one ukuchita uko tulechita twalichita mu machurches ayengi, not fye mu UCZ but mu machurches ayengi twalichita pantu kupela ifwe twalisangamo benefit nga napela elo ndomfe chifukushi ba Reverend nga napela mapita fye nshita na ine lwa elo ndapalwa ifikulu. So tieni tukulile pamo lino church, tieni twikatane, tieni twafwe ba Reverend besu. I'm challenged a woman to come up with this project. You are a bulldozer. Hallelujah. Amen. We will not respond to what the guest of honor said, but we want to assure the guest of honor kutila shibenga ni mailo tukaya kulusaka. Need how much passion you have for your God. Because above all, whatever you do for mankind, is accounted to your gift by God. And so with that passion, we are grateful to assure you that God elo kulusake kwaba fyonse po chiwamine pizza tuntulu yaba kulusaka onare mangirirayo niyafula kulusaka elyo ever challenges today and tomorrow, do not give up, because God will surely vindicate every one of us at an appointed time. So we ask you and your entourage, as you start off, to just be upstanding, and then we'll pray for you and allow God to travel with you in a smooth way. Bala bapepela fye balepita baleya elo twalashali twalashala twakonkanya kwatinka. Let us pray. Ecclesiastes God reminds us that time is apportioned for every situation. You had allowed, Lord God Almighty, your main servant to spend a time in your temple with you and celebrate in your temple with you. And Lord God Almighty, this little time that they've celebrated in your temple, may it add to them the value that, Lord God Almighty, you've destined upon them. We speak now with authority, a safe journey, even as they leave Kabwe and travel all the way to Lusaka. Mube pantanshi, mube na kunuma yabo. Apo balapita, mupitepo imwe Lesa. Apo baleaikala, mwikalepo. Twapepa Lesa. Tilana mukula ya kwabo, imwe mube palo kuli bene. Suleni mwe mfumu ya bulamba chonse chaisalika mu mwewo wabo. Chili chonse chingakanya okupala olukuta lwenu. Esa twayimini puno mulupa wakwa Yesu Kristu. Mwalapala nokukakula imfungulo shabo bantu abapala omulimo wenu mulabebukisha mu nshita iyalinga. Nomba kabiyeni nabo nepalo lyenu Lesa Tata Omwana na Mupashi wa Mushilo. Mu byobuchingo efe mwali ubuchingo pa basambi muli Kristu ichecho twabalombela mukachelwaka. Amen.